No se asusta fácilmente, así que siento que puedo confiar en él con esto y creo en su historia. Así que una vez pasó la noche en el bosque con su perro, un Dachshund, entrenado para la caza. Caminaba por un camino que separaba dos partes del bosque cuando se dio cuenta de que su perro, que caminaba delante de él, se había detenido y había corrido hacia mi padre, escondiéndose detrás de sus piernas. Luego mi padre vio que alguien venía del bosque. Creía que era alguien a lomos de un caballo, porque solo vio los reflejos de un ojo, pero estaban demasiado altos para ser una persona caminando. Luego se dio cuenta de que los ojos eran mucho más grandes que los de un humano normal. Notó que la criatura miraba a su alrededor porque los reflejos desaparecían y reaparecían como si estuviera girando la cabeza.